PGR, VGR ta eviction klem unji. Pini ilitum kedamtang apor atum chesonglo, sita election kehai atum abang klemkledet amat chunchedetlo. Lasi election ahutsi itum chesong thurpak pen itum komat aphan keparem nangji abangke election ahutsi itum parem un nangji. Hala helo itum kachesong. Nangli heno pu amonit chinilot pulo tangte lake klemklelo. Ako heno pu chinilot ta pahai chodet pulo tangte lata klemklelo ke di. Lason thakthaksi nephan isi hala Assamese amonit tangte neli bangso alam pulo. Alang nangli pulo election political party atum ke dirty politics klempik pusi pu. Ante dirty politics keklemkle ake mesen amonit ta do ke India along. India along ajat Assam angkang along ta mesen amonit aphan ingvai noi. Kangvai nangji ke nangli duty lo pusi ne alangliphan pulo. Nang alangliphan neli isi question arjulo je, nang sada abiri, sada along ta toktok ke di. Sada cholo pulo tangte cancer longlokji, biri monglo pulo tangte cancer keso longlokji puke hala ta ketok anglo. Tok ang aphi jongsi nangli ako mong chubong pute le cancer longvekpo. Lason thakthaksi CEM Tuliram Ronghang ta heno pu chinilot jongsi ako non kevangji arni ta CEM Tuliram Ronghang si pahai chulang pulo tangte lake nanglisi kechokchelo, nelisi kechokchelo. Lasi election ahutsi itum pahai nangji. Election ahutsi itum komat abang pusi ingvai nangji, halaso si itum pahai nangji. Lapen keklemkle abang pu aphan ke itum halaso si itum parem nangji. Lasi itum ahok kachesong puke rat tani athedak ke democratic adet lake. Election kehai atumsi klem unji. Land apatta ingthan nangji ta election kehai atumsi klem unji. Voter list kaselam ta election kehai atumsi klem unji. Election haihe atum ke klem unji. Lasi itum pupu ke nangtum ke le pilo voter list ingthan thedet ke APHLC atum nangpu he. Ante voter list kangthan nangji ke APHLC kali, hala election kehai atumsi klem nangji lake. Lasi neli kipuji abangke lahenlo, election pahai ahut, election ahut abangsi arnisi isi ason sonsi itum BJP aphan itum paremdet un nangji. Hala henlo itum rat akemang ke itum pachun unpo. Lasi batta